Reunion ku hopi a antisipá. Anos di parti Parlamento, anos a risibí diferente seshonnan kaba tokante di Rijkswet. Nos nunka ainda a haña e konsepto di Rijkswet te ku awe, lokual tabata nos palabrashon den frakshon tabata ta ku na momento ku nos haña informashon ku ta ekstenso di e embargadura aki, ta asina si ku nos ta pidi tempu pasobra nos no por bai diskutí ariba algu ku nos un wak i nos no a lesa. I pa e motibu ei tambe pa parti frakshon di avp nos a pidi 2 siman di tempu pa asina nos por revisá kiko e ta, kon e ta hinká den otro i asina tambe nos por fiha un posishon ariba esaki. Awo, mirando toch e konsepto eigenlijk, boso no a promé ku por tuma un desishon pa mira, pa evaluá, pa bo bisa kombersá ku gobièrnu, anto aki ku kambia promé ku bai Hulanda. El a bai Hulanda promé, riba mesa kaba promé, dus kiko ta boso tarea pa bin ku un solushon? Bon, mi ta kere ku tin un ròl pa Parlamento i mi ta kere ku netamente esaki ta e palabra final ta keda na Parlamento tambe i aunke ku el a bai, kual anos awe mainta nos e konsepto aki pa nos wak i e kontenido tambe i pa motibu tambe nos a pidi tempu pasobra ku e palabra final ta keda na Parlamento. Bo tin fe ku e palabra lo keda na Parlamento, mirando ku ya kaba el a yega Hulanda? Bo ta kere ku ta pasando un drempel ya kaba di pone Aruba disolvé Parlamento? No, mi ta kere ku kinan anos di frakshon, mi ta keda para, mi no por papia pa otro. Nos ta mester di tempu pa wak embargadura di esaki. Frakshon di AVP, sorry, ta para pa kiko, pa kiko e postura ku boso no ke. Kon boso ke mira Aruba, kon boso ke mira boso Parlamento, kon boso ke mira boso mes komo parlamentario den futuro di polítika na Aruba. Ku voz òf sin voz? Bon, ami ta kere ku semper nos tin un voz. Na momento ku algu ta yega Parlamento, los di lokual ku gobièrnu hasi, ta nos deber di pasa dor di dje i wak su embargadura i pa nos fiha un posishon. Bo ta para duru pa Aruba? Sigur ku si.